sana masih dalam rangka duduk baselo pakaro PIE jo tupok sini niak mama atau kurenah di dalam Minangkabau. Kita lah bahas banyak sangene tadi. Mungkin kini ko isa-isa ta mesai-mesai angan-angan tak kunjung sudah. Ado juo nan takana di hati takilan di pikiran ko ado dun sana nan disiko nan kabatanyo. Sampaikanlah muntuan-muntuan ibarat ko karajo balik jadi ringan deh. Ko ado yang tersakit-sakit salamoko tonton lapang deh. Menyampaikannya capek capek tapi jaleh ya artikulasinya jaleh. Oh ya, artikulasi intonasi kecek guru bahasa Indonesia harus jelas ya. Cina kau tanya Ya. Di palapeh Pak Nandari Su. jadi Pak Baik, mak jo ajo tanam pinang rapi-rapi supaya jangan buyu aja lewat. Jawablah salam ambo dengan angin supaya apa yang mau sampean aman dan selamat. Kok ketik ndak banamu, ndak mau panggil namu, kok gadang ndak mau panggil galah. Apa yang mak katik sampaikan tadi jo ajo, satitiak kami jadikan laut, sakapa kami jadikan gunung. Kok bak kata orang kok nak tertampuang jo telapak tangan, kami tampuang jo niru. Apa yang mak katik sampaikan ke tadi, alun tak kilik lah tak kalam, tapi ko yang ndak masuk di kepala anak-anak kami. Mendaki sama mendaki sama mendaki bukit sama mendaki kalurah sama menurun. Ayo nak tamakan dan anak kami nampaknya dah. Ibadat orang tata lungkui sama makan tanah, tata lantang sama minum ambun. Aiko ndaknya di pajalihan kami sanang bana mak katik jo ajo datang ke sekolah kami. Bahkan dengan pelajaran yang modiko batu-batu gembira kami. Iko yang kurang raso, yang fail kata ajo tadi yang kurang di anak kami. Bahkan kata orang lah dia giah lo modal. Ibarat kata orang Minang lah dia giah onda, lah dia giah kudo untuk pergi ke sekolah, lalu dia talambek dia sampai. Aba menurut mak katik jo ajo ko. Iko yang kami perlu pertanyakan. Mudah-mudahan dengan kehadiran mak katik yang kata maler, yang kata mendaki, kata menurun, kata mendata tu yang kurang bana kini. Bahkan di dalam kurikulum kami ketiga balik ada lo namanya pelajaran seni budaya, tapi budaya kok ya memang kurang buaya aja yang banyak. Demikian mak katik kok mau kata kok kalau umur yang baru setahun jagung, darah yang baru setahun Minang, kak bambu yang ketik kok kalau tak dorong ketik kok. Ayo ambo minta maaf mak katik jo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa kadang-kadang mak sorak kelampauan dengan pertanyaan cik lain dari Pak Guru ya. Terima kasih Jo. Jadi dia kau dekat nasi sampiang tadi Pak. Lagalaknya satu Pak. Tepat semua diam saja. Sengaja sebenarnya ambo nak ketampil lho Pak. Jojo saudara. Tapi dia lah bersorak satu tepat semua ambil mic meminta lo gas ketek. Jadi sesuai jo nan sampaian kawan tadi itu nan Minangkabau ke Kabau sih tinggalnya. Ayam Minang ko jangankan anak, kadang-kadang udah tahu nih Minang udah mak. Yang tahu orang kan dan dampet itu tigonya mak. Yang bayu itu kan yang maleriang tuh mak. Ada maleriang ko mana nih Minang sebenarnya itu menurut ambo tuh mak. Tapi tak baca mana orang tuh mak dampetnya. Terima kasih mak. Lajo. Lah Dari ibu-ibu deh. ada ndak? Ndak ada negeri Tanyuan. Iya. Ada yang kau tanya? Ndak. Kalau ndak, tadi nanjolong aja. Dan sana di rumah dalam acara duduk baselo kok tanyo kabajawe rundiang kabalapehan daripada takilan dalam pemikiran menyangkut dalam pangana beko nyolapeh tanyo kabake makati laki to himpun dua pertanyaan tapeknyo anak orang kotoi lalang pai kabale mangalih lado malu sopan lah hilang abih raso jo pareso. Bak kata apa tadi kali kini kudo lah bahagia umpuik lah bahagia anan kudo ko lambek jo di laie. Arti mana nak tiba di tapek wakatu. Nah, dari apa tadi mungkin balik juga kajinya balik Minangkabau terjadi satu kata Minangkabau ndak dipenggal dah mak ya. Tapi kini Minangnya hilang tinggal Kabau lagi betul je pak tadi. Nah, balik tadi balik kurenah orang Minang mak. Ba'a bana pusik jalo pumpunan ikan deh ba'a ko anak kini ndak baterati sampai kadang-kadang apa puluh para peh mak kepada mak katik kita persilahkan.
Jadilah jo agak tasirok darah hamba. Artinya po rupanya dun sana guru-guru awak di siko ndak pernah sari bana menonton padang TV. Kalau persoalan mendidik ke di padang TV lah hacok kami buat ba'a caronya tu. Lah banyak jalur caro nan dicuba. Salah satu nan ditanya apa bekon itu di Jawa kata Malerang. Kata Malerang itu untuk seluruh orang Minang. Nan bapelajari kurang tapek. Nan bapelajari kata mendata, kata mendaki, kata menurun, kata Malerang. Kata mendaki kanan tua, kata mendata semua kadang, kata menurun kanan ketek, kata Malerang terutama korang Semando. Salah. Kita cuba gini maujinya pitua tu. Kalau batu alam tak kembang jadi guru. Ambo anak tunggal babeliang di induk mah. Indak baradia, indak bakakak, indak lo babini do jomlo sampai sagai kuah. Nan sebanyak dalam musala kini di STM 1 ko jadi tamu di rumah induk ambo dari pukul 2 balik sampai pukul 3. Anan dapat kopi jo goreng roti sumbu, jo goreng pelo, teh. Lalu makan le dah. Malinteh induk ambo dari dapur. Ambo ambil piring tadah cik. Mak, yo kati bila mak balik kau? Ambo letakkan piring kau mak dah hilang, nyo ambil periuk basi saya suak dah mak. Nyo nampak lan ciri periuk tu semua mak Bali jo iko aja. Kata Malerang tak kami. Tu alun batana mak lai malu dan nyo kawan-kawan nyo guru-guru ala pukul 3 hari. Ndak ada bareh kerentana untuk guru-guru wang tu do kecik mak menjawab dari dapur. Jadi tidak tapik dengan bapelajari kata mendata, kata mendaki, kata Malerang rumah sekolah tu kurang jabarannya. Jabarannya tidak sampai. Bahasa Minang tu ampe nanta sure, nanta sire, nanta surua. Kalau dapik nanti koko, alhamdulillah nanta simunyi basuo surang. Kadang-kadang nyoagiah bayangan dek guru. Nambah pelajari duonya tasure je tasire. Kok kelemahannya barangkali tadi ada nanti cangang ketika mau membaca saciuk bak anak ayam sadan ciang bak basi betokok. Pituanan salah moko pakai je saciuk bak ayam tu. Di kampung Kalawi ko aku rumah Hindu mo lekang beri ko. Anyam tu ipin tu dia mo tu mah, imen tu dia mo tu mah. Tahun 67 mo tinggal seko. Asal panemu ayam pastilah boleh digoreng mo. Lah boleh ada api ke cek mak mo. Tentulah dua suaranya. Ayam kalau lah boleh ada api, dua suaranya lain. Nampak dusi, nampak tino lah bakoteknya. Nan jantan lah bakukuaknya. Itu yang membuat awak pacah dalam kaum gini ke. Memanggaan tentiang sorang salah. Mestinya tu saciok bak anak ayam. Sadan ciang bak basi betokok. Kau le namuah basi, kau le namuah beban dan ciang sorang juga. Pailah kapal basi kalau nak ditokok itu anak kawalan ciangnya tu. Jadi pitua ko di batuan calia alam tekambang jadi gurunya. Nan aslinya awak calia. Kalau ndak kasar sobor. Kata na nampe apalai dalam dunia petetah pecitih. Maka kata na nampenya. Kata na nampe di musaji alo tarati korenah ka dipakai. Kata na nampe di lapau alo nang ka dipakai. Kalau kata na nampe di lapau orang tu mudo-mudo saja. Sampai orang menjual gado-gado simpang Polawi kuah. Alon yang dipakai, kau nak di Surau Balai sinana. Jadi banyak kata nampak tu tidak sekadar santun kain dua, tidak santun kaya saja, tidak di rumah tangga saja kata nampak. Di masa saja berado sesuai kata nampak tu jo tupoksinya. Tadi tupoksinya. Tugas pokok fungsi. Tugas pokok fungsinya. Letakkanlah sesuatu pada tampaknya di dalam melalui jo patui di lingkuang adat je lembaga. Kalau bapak lihat ke cerita dun sana ambon nang sama lasuok. Malu ambo menyebut nang kacau-kacau warna, tapi biarlah terpasu di carian jalannya. Kenapa nak kini ndak muah diatur? Kenapa nak kini ndak muah diajar?
Kenapa nak kini ndak tepat waktu, ndak on time in time, On time. on time in time. Nyo on time in time lo cik leh. Bagus ndak? Karenanya lah ibu-ibu kaja makan kalaman. Ambil nasi sepiriang, kama anak bayi yang makan kalaman saja pandai berjalan tu. Baraka bodoh induk kini ke? Ada anaknya nak mentua gua, pasti anaknya madam. Ndak nama di parantian tu. Bulia diuji. Minangkabau mendidik indak asah kari makan pintu basao. Diawak indak bakaja anak kata oto ayahnya, bakaja anak kata hunda ayahnya. Kanda anak nan baturi endek orang kini mendidik. Kok leka kadang bisuak nang gadis-gadis nang bujang-bujang kau ingat-ingat tu. Mendidik anak kau saja kena makan, pintu tutup. Barangkali generasi kau generasi di atasnya salah pakai pempes mah. Iya ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyuan ke mama ke papa tu lah kadang gini kuah. Waktu mama ndak berasia pipis, ndak berasia cebok mali talok dia mama laki Sarawai. Pasti jawabnya ndak. Kenapa anaknya suruh menyimpan ciri 2 jam sehari? Logika mama gini kok ndak jalan dah. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun nadoh, maka Minangkabau itu mendidik 3 bulan di kandungan ayah sabalun jatuh akarai ibu buruak jo bayak lah tasure untuklah sudah sorang-sorang. Kita nan utang manapati nan pokok lai bau sau. Alun kawin ayah jo induk ledo lah mulai orang mendidik. Ba man kau ulang mendidik. Kalau dia pon lawi kau banaiin Syria. Sudah Syria naik kanak-kanak main bau 2 hari ketika sudah tu. Syria lah naik mayuang lah tawang lah dikata mak lah. Alangku lah mak wan. Kuah kalau ke baru mahang syuk ko. Aduhnya lagi adik mamak jo ayah. Bain balon dan siupiak kau. Ko. Kini kan indak. Anak awak kakawin mana ku antanggal inyo mah. Ndak tantu dinyonya sedang datang bulan donyo sedang tanggal cantik nang ketujuh dinyonya. Menurut hakikat kaji, kalau kadisarahan anak jo kalimah suci dengan khutbah nikah dan kalimah suci harus berasia. Berpuluh ribu di Padang ke sejak tahun 80 orang nikah datang bulan. Boleh dicek perkawinan ke pengadilan agama dete. 3 tahun sampai tahun, 5 tahun, 6 tahun paling lama carai. Boleh cek dete. Amba bisik-bisik tidak resmi penelitian ambo mah. Kiranya gagal nikahnya lantaran datang bulan ini. Barang tak selamat kepada dosonya taruh tiap hari ko. Jadi pendidikan kau tidak sekadar mendidik ngalah doko mengenang-angannya. Hebat jo nak kabau pada wak lain. Tidak tara kau dianjanu ujung susu tu do nyu jilek dan anaknya tu mah. Tak ada orang mantan kepala kabau tu kan susuin duanya dah. Dia awak bertolong tu. Entah aku tidak bertolong. Tu mengkau manjo anak-anak kau. Induk-induk ke penutup pak. Banyak penuturnya. Anak menangi hampek. Kau lah berkali-kali kami ulang wak. Tapi dek bersobok lo pertanyaan yang sama. Anak menangi kakinya berpilin. Anak menangi kainnya basah. Anak menangi makan minumnya lunado. Susu suuk kita. Anak menangi hanya lun mandi. Dah itu perkara nak dalam baduang menangisnya. Dek induk-induk nan dalang-dalang kini kau pak. Anak menanginya lagi buayan mah. Anak menangis kakinya berpilin lagi buayan. Nyo kicuh siang hari malam anak kau. Takui talua kangui, takui iko kano nyo sarang menyemuang kain. Kain kariang minyak kayu putih diminta anak, laba pilin kaki menangi. Abu ayam nyo lagi mah. Jadi kalian kolah masak kena kicuah namanya. Pantas mengicuah lah kadang orang tua-tua. Anak menangi. Alun mandi, biasanya kalau agak tinggi riseketek menangi anak. Baca lihat di indiang di induk saya suak tu mah. Leko 9 mandi ndak kau mandi dulu. Sata panca dari paru induk saja nan diminta anak sampai nyoba lia barakah pasti jo tangih kalau tertumbuh kendaknya. Itu kata tauhid, kata kaji itu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu menyusu emputangan. Kalau lah gadis-gadis kuah minta pitih kaya kain duanya tak tumbuh kendaknya.
bantu sarabi kena kuah mukonyo sekali mah. Iyo semok sekali nyo mengambok tu. Hah? Iku kejadian. Dek karena lah pasai kanainan tadi. Malah adona lebih parah kalau awak di kampung-kampung kau anak pasti siap nyurang. Dek menangis tiuk sanjo menangis arika maghrib. Abah balian dok dek induknya mah bagi rantai je banang penjono abah laki engkau muncul anak tu mah. Naninda ado sama sekali nambah cucu yang kana. Lai punya pikiran awak beranak. Nauzubillah. Kain kariang diminta anak, buayan dia dia. Pikirlah beliau. Karena mak kati ingin cenda. Ambo ampe anak mo nak do buai seorang lahiran. Hah? Iya. Dari siko turunnya teman ku anak ambo kan ndak anak induknya dah. Malayan induknya anak-anak ndak anak ayah kau. Awak apa kamu kan? Ndak perlu lo di galan. Dari siko tatkala berdempak sifat jamal seju sifat jalal antara ayah ju induk, tubuh ayah tagoyang melompeknya dari balai-balai samsu kamarula taruh ke surbi bantan karem ibunya tu mah. Si sampai hilang ah. Ambo yang punya anak. Tanyalah ke induknya kalau tidak percaya. Si anan tahu, anyu surah induk nan tahu anaknya si anan di kandungnya. Tidak tahunya orang lain kan tidak tahu tu. Jadi kok perlu awak ulang-ulang balik, awak kunyah-kunyah balik. Lai batu awak mendidik go. Awak ndak berhasil cebok awak ndak talok laki yang Sarawak do. Anak disuruh 3 jam sehari pakai pempes. Basuruh pakai lemak pea. Dalang awak kau lai jadi atau terlalu berhasil. Iko perlu awak pikirkan ulang. Didikan Minangkabau. Dalam Minangkabau saja kau makan pintu basao. Anggap pelo babuih dimakan anak pintu basao. Supaya anak bisa dibatuai. Karehnya ngecek kenduk itu nyoayah dari lekang anak ni mah. Tapi kalau anak lah lapeh gini, memotong senyo jonda suuk kida gua de andai. Kalau ndak sabar, persoalan mengendarai kendaraan gua paling jelek untuk seluruh Indonesia Sumatera Barat lah. Sumatera Barat ya. Ambolah mau kelilingi dunia Indonesia gua apalagi luar negara lah ke Eropa ke Amerika mo. Anam paling buruk itu pengendara motor, mobil Sumatera Barat. Punya kesanan nak baik mau jauh raga gini. Pantas ya ditopak tadi. Minang sana dolanya lah jadi kapau sesernya betul. Kalau kapau kan sembarang lalu saja. Tapi hebat anjing yang lain. Kesal kancang-kancang awaknya ke melinteh, nyo tahan badannya supaya nak melinteh, tentu dia ke kecelakaan. Hah? Berhenti ya. Berhentinya, nyo ilaan tu. Mangalosohnya tu balik kau dia. Dilaannya awak tu. Tapi awak enggak. Wataknya yo. Watak lah sulit awak menyebutnya. Memang kau gak karya mula takut sebenarnya tadi mah. Lain tak bisa karya mak ngecek kau jawab ke produser KPH tadi. Lambuk-lambuk salah mak je. Tapi kenyataan hari ini kau yang terjadi gitu. Banyak falsafah nantakan duang di dalam itu. Ba'a kau rumah gadang membelakang jalan. Ba'a kau rumah gadang padang tonggaknya 6 baleh. Ba'a kau tonggak 20 ah. Ba'a kau tonggak 20 ampe. Ba'a kau atoknya lantiak. Filosofi sadonyo tu mah. Ba makna sadonyo ndak ada nani ndak ba makna. Ba'a kau rumah orang padang kau serambinya pape. Sadonyo tu ada maknanya. Ndak bisa lo mau urai cek-cek gini doa. Dia waktu terbatas. Allah hacokna kode dari luar saja. Tadi ada lo nang kalalu. Ada nang kalalu mak. Ya. Di lalu sana yang rumah mandaki ke gunung Singgalang elok mandaki gunung Tanike kayu kalek sedang babungo. Kok dirantang cerita ko yang namuh panjang elok dikumpan singkek dan biak sajo sagalo na paguno. Apola na paguno dek kita nambah samo tadi piye jo kurenah tarati jo majilie. Ikoko banyak nanalah mulai hilang, lah banyak mulai lupa, lah banyak mulai habis. Bahwasanya tadi dari awal disampaikan dek makati Rasulullah diutus kamariko ke dunia nangko untuk memperbaiki akhlak. Akhlak tu kini lah mulai budak.
Karena apa? Karena lah menyasah di laundry, cairan kimianya lah mulai banyak. Iko nanti jadi kini. Untuk menjadi pegawai bank, hanya sekadar selamat siang Bapak, mohon bisa yang bisa dibantu, KTP-nya ada. Itu kuliah sekolah 6 baleh tahun. 3 bulan training. 2 baleh tahun SD, 6 tahun SD, 3 tahun SMP, SMA, tambah S1, 3 bulan trainingnya. Cuma ngecek selamat siang Bapak, ada yang bisa dibantu? Oh nama Bapak syaratnya harus ini, silakan jemput pulang. Itu yang 6 baleh tahun 3 bulan. Tapi menjadi induk, menjadi abak, menjadi mama, indah ado sekolah gini le doh. Urang mabini gini indak melapor ke mama le doh. Nanyo salan mama, na mama mau itu pulau salan kau nakanyo tak mengecek kawaden nawapo nang kawaden tunjuan. Artinya kini Allah tuduh menuduh, Allah tembak menembak. Allah tembak menembak. Kalau samo badatu ya badego, samo mati kedua. Itu Pak. Artinya di sana yang rumah marilah kita baliak. Kalau pakai cek mak katik petang banagari. Karena kalimatnya adalah bana Sase surui telangkah kembali pulangnya ke Balabehjo. ya. Baban dia awak kanagari bana nanti garihan bersama. Bana nanti garing ke samo. Kanagari mangana banagari nan bana. Namanya. Di lain sana yang di rumah kalau disabui sadola banyak nanti singguang, banyak nanti lantuang. Sabau kalau di dalam ilmu psikologi kok ya banyak sengenek baca. Ternyata apa yang kita pakai akan menentukan watak. Kalau baju sirah apa sifatnya, kalau pakai baju oranye apa sifatnya, itu dalam ilmu psikologi lah ditentukan. Ternyata di Minangkabau filosofi tadi adoh. Wah mencari orang baju jilbab pakai sarung ketat, baju sampik bagi kira jajok nak. Jajok, tapi banyak nak pakai. Itulah setan masing-masing dari kita. Allah di sana, talantuan dek kananya tersinggung kada turun sentiang tolong dibelai lama, tolong ditahu kok kurang, tolong ditukuk. Dek umur nan baru setahun jagung, darah nan balun setempat pinang. Banyak nan salah. Kini kok mari bersama karena tugas kita dua ya Pak. Akimu salah atau zakah, dirikan salat, memberi. Ayah harus diberi dalam surah Al-Asr di kanan. Dak dure di dunia koro. Sadolah marugi illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bisab. Kecuali orang yang beriman, yang beriman tu saling manganan, saling bagian nasihat, sudah tu sabar maka cepak tadi. Bang guru na sabar kadang kena uri ya lah. Ala piu bu, cek ibunya lah piu yo. Kau banyak salah. Ada sana orang Padang merantang bandang elok digumpai tiga, dirantang nama panjang elok digumpai di singkek. Ambo aja nek coba kati undur diri pasabok kita balik di duduk baselo nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.